Okay, nkhani chaka chilichonse imakambidwa. Parliament yayamba kwapita ma MP anyuwana kumeneko. Ndi akuvutika kuyankhula chizungu. Nangasi ena ni matakataka adalo. Matakataka osakhala ashapo, ma untrainables, fanzi inake yoti basi youma mitu. Ndi chaka chilichonse sokumakhala anthu ena amabwera pamene. Bwanji chizungu mene chikuvutira ma MP mu chizingo yankhula chakwathu. Mamba imakambidwa kuopsa. Ndi ineyo so anthu wakamaliza kukamba ndimapanga video angati kunena kuti AI ndipo nkhani iyi tiziyankhula mobwereza paja ananena kale kuti mbama yobwereza imatani imawawa bwino. Let's zoom in. Anthu akukanika kuyankhula chizungu bwino ku parliament. Ndi akuti solution yake aziyankhula chakwathu. Ineyo monga munthu amene chiloweni ku university ndinali interested ndi language. In fact research kaine kabosa kapa bachelors napanga kukhuza language. Nayuza ma research kumeneko achina Stuart Hall, achina ndani achina Noam Chomsky, kumeneko ndawerenga mabuku achina Langaka. Munthu akamanena kuti tiyende zingo lankhula chakwathu. Choyamba muziyo zoti akunena chani chichewa. Most of the time otikakumana kunja kuno tiyende zingo lankhula chakwathu. Okay, iwe ndikungoyamba kuyankhula chisena pati amapanga so befu pati kungoyankhula chitumbuka anthu ena makwiya olo kungopanga post chitumbuka kukwiya ati yankhulani zoti positive ayiwala zoti dziko ilili muli ziyankhulo zambiri kana ndi zingati kaya. Ndi akamanena chakwathu amanena chakwawo. Politics ya language ndiyovuta kwambiri. Malawi iyi sizoti ndiyachewa okhaokha ya chichewa anachita kupanga ena kuti chikhale dominant language. Nkuziwa iniyo anaotcha mabuku achiyawo, anaotcha mabuku achitumbuka kuti apange impose chichewa on the population. Anakapanga chichewa board kuchansa college kuti iwowo akamuzu ndi gulawo zakwawo zikhale yani standard. Ndiye munthu akamanena kuti tiyende zingo lankhula chakwawo olo akamanena kuti gule wa national dance amanena chakwawo. Even dziko ili musayiwale kuti akamanena kuti Malawi limachokera kuchani ku Malawi imene ili chani kingdom yakwawo. Ndiye osamakhala opusa komanso osamakhala ochenjera mopusa kumanena kuti tiyende yankhule chakwawo chakwathu mukunena chakwanu. Ndiye tifike no ku arguments. I digress. Imene ina side note. Tifike no kwa mbuzi za ku parliament. Malamulo amanena bobo. Munthu amene akuyenera kupita ku parliament akhale oziwa kuyankhula chizungu bwino. Munthu amene akanika kuyankhula chizungu atafika ku parliament vuto ndi yeye, vuto si malamulo yake. Samene akupita kumene kujako ndi chifukwa chani ku parliament kuja kumafunika chizungu. Ndi chifukwa chakuti kumene kuja malamulo sizotali muchichewa ya. Matrita amene akufunika kupangidwa ratify, mabill amene akupangidwa kumene kujako, zinthu zimene zikukambidwa kumene kujako za ma interest rate simungazitambasule muchichewa. Ndetiyene kuzipita anthu omvesa zinthu. Kunali nzima inake aya makanika kuyankhula ndi kachizungu pang'ono chabe. Funso kumati kodi amene ujayo confronted with bill ina yake or ma negotiations ina yake or tikufuna titenge loan ina yake ku Afrexim Bank mafigure amene mujamu ndi anthu amene akugulitsa dziko ngati aminacha. Anthu oti sakuziwa legalize, anthu oti sakuziwa formal language. Kumene kujako kumafunika kuzipita anthu oti add your notes, add your books. In fact ndikuona ngati kuti kungokhala MC chifukwa choti MC yathu khala ngati yatha mphamvu. It's not enough. Kumene kujako kuzikhala makalia people. Munthu oti at least minimum muthumba muzikhala sani ka certificate kachani ka accounting minimum muziziwa zoti project management imayenda bwanji. Osamatenga chabe aliyense ziswaswa
kukaziponya kumene koko ndikumanena kuti chani anthu akuvutika kuyankhula chitani chizungu ndiye aziyankhula chiyankhulo chakwathu quote and quote. That's not good, that's not on, and it will take anyone nowhere. Ndiye tiyeni ifeyo mungamala ganizepo soboka pamene osamabisala kuseri kwa zonena zoti chizungu chinabwera pachani chinabwera pa boti icho si chakwathu. Mbuzi iwe chizungu tikunena soka chikena chizungu tinachiyamba kuchiphunzira standard 1 mene tinganena kuti 1 2 3 tayamba kale kuphunzira chizungu. Munthu waphunzira standard 1 pakana standard 8 form 1 pakana form 4 college pamene pacha zaka 4 muchizungu mukamuka kumaliza koseko ndi kukanika kupanga articulate chizungu. Accent aside, accent timavesa kuti tikatuluka ku school kuja tsiku lonse timakhati kuyankhula ziyankhulo zathu, koma munthu ukanika chizungu chifukwa chani ndi iwe MSc unaitenga bwanji komanso MSc imene ikutanthauza chani ngati iweyo you cannot articulate yourself muchizungu. All simple language kunena kuti Mr. Speaker sir mwakuti zero. Ndiye tiyeni tisapangirewo ma standards kuti tisangalase mbuli anthuwa zili ngati agriculture zili ngati chichewa chomechi. Tinalowa class by the end of this lesson mukuyenera kuziwa ABCD. Munthu amene wakanika agriculture amalako atu what is agriculture? Agriculture is the art and science of doing things mwakuti growing crops for man's use or enjoyment. Wakhoza zimeneno aphunzira manenadi muyika apo di munthu amene wakanika uyankhula zimene zichazi wakanika kusata lesson imeneja. Ndiye imagine munthu ana waphunzira school kwa zaka 17 zaka 18 aukanika chizungu. Ndi munthu amene yoyo timuyike category iliyo ndi takataka ya dalo takataka yosakhala ya sharp man trainables amenewo. Ndiye musapange appease no appeasement policy apapa kunena kuti awa ukhala ngati ziwakanika ndi let's lower my standards to the level. Yeah, ku parliament kuja ma standards azikhalabe pamwamba. In fact ngati kopita mbuli kumene kujaku izikhala chete ndipo kusogolokwe munthu amene akufuna kuyimira parliament kuzikhala kuti constituency iyi onse ma parliamentary candidates asanayambe kumene then akapanga ka test ka civics ka test ka government aziziwa ma basic functions aziziwa kuyankhula kupanga articulate chinthu ta simple akakanika pamene popo wash out asakhale yani asakhale ma candidates kumene popo. Ndiye that should be the case. Zisamateke kuti ma standards zitani they should be lowered. That's not fair and it's not going to help anybody. So this palika chicken hapo nikhawa palika chicken hapo. Ndiye zisamatengere kuti inuyo kale kuti mumakanika kuyankhula chichewa mumakanika kuyankhula chizungu. Ndiye let's leave it to chichewa tanena kuti aliyense akata yankhule chakwawo. Ife tikayamba kuyankhula chakwathu inuyo simukhalapo mumakwiya mumazitenga personal mumati ndifozi konda mwatipanga force ife amene ku school ku ati maliro ndimuyambe yachewa ngati kuti ifeyo tikamwalira ngati kuti ife kwathu sitimwalira kuli asena ali ndi maliro awo koma inuyo forced us kuphunzira chilankhulo chakwanu in the name of national unity. By the way, ndi falase imene zonena kuti tonse tikayankhula chilankhulo chimodzi ndiye kuti chani pakhala national unity zabodza. Kuli mayiko kunjako ku Somalia amayankhula chilankhulo chimodzi mukaone kumene ku Rwanda chankakhapana aja osamayankhula Chinyarwanda mukaone kumene ku America osamayankhula chizungu koma pano pati kuyankhula pano pa government is shut down. Palibe correlation iliyonse pakati pa kuyankhula chilankhulo chimodzi ndi national unity or any other piece. Ndiye izizi zitayini ku parliament kuzikhala chizungu kuzipita anthu otha kuyankhula chizungu ndipo kuzikhala ma standards apamwamba
kunkhani ya MP chifukwa kumene ngoko kuli ndi kumene kupangidwa malamulo adziko all tinthu tating'ono ngati chani tima marriage bill tomweti amayika mu language ina yake kuti inuyo kungotengera zoti a leader of opposition a leader of the house anena kuti mukavote yes basi mavota osawerenga bill no that should not be the case umapanga basi mabill ena kuti kudapa kuti zatheka bwana land bill ija ayipanga basi koma ma journalist madolo aona ma mistake na president sana saine ayibweza kale chifukwa choti amamonga tatiyo amene ukupezeka bwanji wewe ku parliament usakuziwa kuyankhula chizungu iweyo uli bwanji ndi MC usakuziwa kuyankhula chizungu ife chichewa chomwechi tinalowa nklasi sichiyankhulo chathu koma anatiuza kuma class cheesy class kutuluka mene even though we didn't give a fuck kunkhani ya chichewa koma chifukwa choti inali subject ndipo panali ma learning objectives inakwanirisa zimene zozo ndiye kodi anthu ena wachizunguchi chimene chikuyenera kukhala choziwika ndi munthu wa MCE ndi chifukwa chani iwowo sakutha kuyankhula chizungu. By the way kunokwe kwa anzathu ena amene simnatulukepo mwezi uno ndi mwezi wa mawa mitengo imaluza masamba ake onse amagwa pansi nchifukwa chake season imene amainena kuti ndi chani is fall season, autumn in other words. There you can see kuti masamba onse they are yellow, they will lose all these leaves. Many is it December mitengo yambiri kupatula mapaina they are designed for winter sasama khuzibu mitengo yose ikhala ilaluza chani masamba chifukwa choti kumakhala kuzizira kuposa mu fridge mwanu kumakhala temperature imatha kufika chani -27 degrees kufika pa zero paja ndi kusika pansi 27 degrees kumazizira ops mazi wase mukaona koko amauma umatha kuyenda pamwamba pa maziko chifukwa choti kunoko ndi nyengo imasintha amakhala ndi ma seasons angati kodi 4 chifukwa chake bwana Museveni ababa ndamaliza video ichi ndikungokamba bwana Museveni ananena kuti azungu amatiposa nzeru chifukwa choti kumalo ngati kunoko imagine kuti panopa chonchi mbewu already sungazale mbewu nyengo yasintha baba ndikuti November, December, January, February dotiro seli ndi olimpi uzayambano kukhala kubo titafika kaye chakuchani April ndi anthu azidya chani chifukwa chake kunoko or Northern Europe magaya aja aiki yawo inapita pasogolo kopsa chifukwa choti mbuzi zonse zimafa munthu amene sanasunge nkhuni ikafika winter agona mu nyumba yake itiwa agona bwanje ndi kumazizira amwe panopa at least kuliko chani kuli modern heating yoti amabwadusa madzi kwina wake ndi kumayendesa manyumba mosemu manyumba ndi makhala utani manyumba ndi makhala ofunda komono you can imagine kuti 100 years ago or ku Europe kale ku Norway kuja fanyake magaya aja ndi anzelo kopsa chifukwa choti anaitulukira kale system nyengo ya sintha tisunge chakudya mazi azichoka kuti imagine mazi azichoka anthu aku Mongolia aje kuti chili chonse chimauma koma ali ndi ng'ombe zambiri ndikuti asunga kali uzi wandani uzi wa ng'ombe uzi wa mahosi auziwa kuti mazi azimwa pakuti magaya ni chifukwa chake ide anzathu ali nditi nzeru kwa pang'ono ife anthu akude we had it so easy. My fruits, my hunter gatherers, ka temperature hovering between 5 degrees and 33 degrees. Optimum temperature. Ndikuti kungolowa muchire akalulu mbwe. Kungolowa mutengo muli zipatso masuku chana. Taphunzira ulesi kuchokera kumene kuchako pakana panopa tisiti napange develop ubongo kumanena kuti ma techniques othamangisira nyama ndi omwe
othamangisa chifanyama zinali zambiri kungopita apa akalulu kungopita agwape. Anyway, I digress. Ku parliament kuzipita anthu oziwa chizungu oka ndipo oziwa bwino chizungu plus oziwa malamulo a dziko, oziwa mmene dziko limayendera. Chifukwa chakuti parliament ndi mbali inake ya boma yofunikira koopsa. Kukamapita anthu alo quality matakataka osakhala ashapo kumene kujako, quality ya dziko imatsika limodzi. Quality ya dziko imatsika limodzi. Kunoko kumene timakhala ife kunoko ku China the dictatorship. The dictatorship, you can see kuti apo kamera ye nditakhala ndibwera apa pali kamera, apa pali kamera ndekuti madolo akuziwa. Andi kunoko zija zoti zakujoni kuti kubwera opanda visa kulibe zense. Kulibe zense. Chifukwa in 2 minutes amaziwa kuti ugule train ticket, kuti ugule train ticket ufuna passport, uyende ufuna passport. Ndi apopo ndikuti akuziwa kale kuti adawa visa yawo ikutha tsiku lakutaku. I digress. Kunoko kuli dictatorship ku China. Komabe anthu amene amalamula kunoko government bureaucracy amapita ku Harvard, amapita ku Kennedy School of Government kunjako, amapita ku London School of Economics. Bureaucracy ya kunoko ndiyo kuti chabwino ndi kuli chipani chimodzi chagwira dziko ili kwa nthawi yayitali, koma mkati mwakemo muli meritocracy yoopsa. Muli fanzina yake kuti the mayor of Beijing ndi ali ndi PhD wa engineering planning amagaya kopsa ngati pamene tili panope posepa anachita kukumba madzi awawa kuchokera ku ocean ndi kuyikapo paki chanchane. Of course we know why sewage ya city here imatulukira madzi ake amene. I digress. Zimafunika bekuti at some level ma politicians omusankha atakhala chitsiro or atakhala kuti mwana wa ndani kaya, koma bureaucracy izikhala professional. Anthu amene akupanga plan ya dziko azikhala oziwa chimene chikuchitika, osamangotenga ziswaswa anthu ena ake kuti uyu anagulira mfumu njinga, or anapha mbuzi basi pamene popo ndikuti wawina MP. Look at these colors and kantengo akaka kama ndiwaza. This is tengo ndi umene amati yani whipping willow kantengo kenake kamoneka ngati kakulira, drenching all that. It's really nice. Too bad kuti posacheda ba masamba oseka kukhala kulibe. Ndimakonda kuzadusa kunoko chifukwa choti ndikwaphe, sindikonda kulowa musite sena. Anyway, ndayankhula kwambiri koma ndimangofuna ndipange battle ya anthu amene amanena zimene zozo za ndani zonena kuti tiziyankhula chiyankhulo chakwathu, chifukwa chakuti chiyankhulo chakwathu amanena chakwawo. Komanso akufuna kupanga lower ma standards a dziko kuti asangalase mbuzi, asangalase mbuli. Dziko ili silingapindule ndi kuchepesa ma standards. Taonani sukulu yathu kumene ikupita. Mafana amene kuti tikuvutika kunja kuno anthu akaona degree ya ku Malawi akuti is equivalent to certificate. Zimayamba chonchi mamoti ma standards azikhala high ino mukusegula tima college tinataka kuti basi kumangovumbuluka ati kuli gala ya Telewo college ka khani zake ndi zimene anyway ndine moto mpaka makonda kupanga mavili langa ili tambiri kuti amama azikhala ganots like and supply. Bye.